Malo lava le tautua tiatia, ia, faatalofa atu foi lenei aoauli, talafou mo le Leitio Samoa 593 Amoa mai Aukilani Taletomua. Faafoliga i le faipule muamua le National Party i te Nevalea. E mamae le tavae ona fulu aoaoina e tamaiti aoga i nae nae mitamita ai le latou faasinomaga. Taaloga Scott Barrett, le kapitene fou o le Peauli Alistair ma Jody Barrett e lagolago i ai. Faafoe ia i le faalauteleina o nei tala. O le faipule muamua o le Vaega Faaupufai a le National i le Palemene o Niu Sila ua ia faaigoa lana pati muamua e foliga o se Nevalea. E upu e le mafai ona faasalalauina faalauaitele faa-Samoa ae i le faapapalagi o le like dickheads tulou. O lea saunoaga a le Afioga Anae Arthur Anae faasaga i le National i le leai se lagolagoina o se faitauga muamua lea o le Tulafono Tau Faaofi o le a toe faafoi ai sitiseni Niu Sila i se kulupu o tagata Samoa ma lona faamoemoe o le a toe sui ai o latou manatu. Faalogo ai Anae le Leitio Niu Sila Pasefika o se matuai faailoga lanu i le National i le leai o se lagolagoina o le Tulafono Tau Faaofi a le faipule o le Greens Teanau Tiono The Restoring Citizenship Removed by Citizenship Western Samoa Act 1982 Bill. E na o le pati o le National e latou te le i lagolagoina le faitauga muamua o le Tulafono ma latou taua ai o se mataupu e lavelave faaletulafono. Sa teena e le Minisita o Tagata Pasefika Doctor Shane Reti i se faatalanoaga ma le Leitio Niu Sila Pasefika i le mataupu. I le 1982 sa faia ai le faaiuga a le Faamasinoga Faasilasila Peretania Privy Council ona o tagata Samoa i Sisifo sa tausia le Tulafono a Niu Sila o ni tagata sa fananau i taimi o pulega a Peretania. E i ai le latou aia i sitiseni Niu Sila ina ua muamua faavaeina i le 1948. Peitai, o le faigamalo le National sa taitaia e le alii faipule le Asapai Sir Robert Muldoon. Sa latou aveesea le aia i le Tulafono o Sitiseni Samoa i Sisifo 1982 ma faaleaogaina ai le faaiuga a le Privy Council. O Sapune nei la ia talosaga faatoa ai lea e lata i le 25,000 talosaga ua umi nei e le Komiti o Pulega ma Taitaiga, Governance and Administrations Committee. Sa logo ai le taiulu o le pati o le New Zealand First vavasa manaia Winston Peters i le vaega tala Pacific Media Network e na te faaauau ona lagolagoina lea Tulafono Tau Faaofi ma afai ae na te tausisia ia ia upu e foliga mai o le avea ma Tulafono Tumau. Faaalia nae, afai e faaauau e le National tetee i le Tulafono i le taimi o le gasega, o le a faaauau ai ona avea i latou ua pei o ni vale, ua le gata i le atunuu i fafo, i atunuu i fafo, ae faapea i mataupu i aiatatau o tagata. Ma ia taua ai, ua faasee ese le lalolagi ma le faailoga lanu e pei ona ia silafia ai o se tamaitiiti, ma ua oo le taimi mo Niu Sila e mulimuli tai ai. O ke le kea, o le talifuaitau lea a le Palemia o Niu Sila, Christopher Luxon, faitioga agai i fuafuaga a le Malo e faatino ituaiga o tolo uapiga faatafita military style boot camps mo tupulaga talavou ma tamaiti ua faatulagaina o ni tagata solitulafono matuia. O le aso Gafua sa faaalia ai e le Tamaitai Komesina Sili o Tamaiti Doctor Clare Ackman ia lona atugaluga e uiga i so o se mea e faafoliga i ituaiga o faiga faatafita e faaaogaina pe a galulue ma tamaiti. O le polokalame faataitai faaleaoaoga faafita o le a amataina i Palmerston North i le faaiuga o le masina fou, lea 10 tupulaga talavou ua maea lava ona molia i faatinoga o le Tulafono mo Tupulaga. O le a faatonutonu ai ma vaavaai ai i lea nofoaga. O nei tupulaga e toasefulu o le a feagai ma le 3 masina e nonofo ai i lea nofoaga, sosoo nei ma le 9 masina e tatala i tua i faalapotopotoga a tagata lautele. Sa fesiligia e le aufailipoti e Luxon le uiga i le manatu faaalia o Ahmed i le taimi o lana feiloaiga ma Lautusitala i le maea ai o le fonotaga a le Kapeneta, ae sa tali le Palemia, e le kea po o a mea e fai mai ai tagata e uiga i le aoga ma le le aoga, auā e mafai ona faia talanoaga i tua mai i le aso atoa, ae ua latou taumafai e faia se eseesega, auā e le mafai ona faaauau ai i le mea o lo o i ai nei. Faaalia Luxon, e tasi le mea e ao ona malamalama i ai, e ao lava ona latou faia se suiga. O se alii sa ia faavalea ia tagata ma faagaoia le lata i le 300,000 tala i le faafoliga o se leoleo sa sa i saia le aso ananafi. O le alii e 25 tausaga o se tagatanuu Peretania, sa tulivae leoleo i totonu o le taulaga i Aukilani. O lea faiga tau faavalea e aofia ai le valaau i le laina o telefoni i fale e se tagata e faafoliga o ia o se leoleo. Ma ofoina se numera o se pine pepelo faaleoleo. E 18 tagata i Aukilani le va o le 56 ma le 90 tausaga o soifua. E mafuli le matutua atu i luga atu ma le 80 tausaga ua tuuaia sa aafia i le faagaoia o tupe. Faaalia e le alii leoleo sa Tini Sinia Greg Bolton, O le tau faavalea e masani ai ona aofia ai se tagata e faafoliga o se leoleo e tapaina faamatalaga i teuteu tupe. Ae pe tapaina le tagata e tala tino i tupe i tua mo le pikina o se vaega o suesuega i le faletupe. E 22 moliaga ua fetaiai nei ma le alii, ma o le aso lea e tuu e tulai ai luma o le faamasinoga faaitumalo i Aukilani. Ua faaalia e leoleo o le a latou teena le tatala i tua i lalo o ni aiaiga. Faaalia Bolton, o le alii faatoa taunuu mai i Niu Sila i le amataga o le masina nei o Iuni, ae sa alu i lea taimi i le fale o se isi tagata sa muamua atu aafia i le toe faagaoia o le isi vaegatupe. Ae peitai, o se leoleo ofisa vili sao sa muamua taunuu i le fale ma fautuaina se tagata uiga i se tau faavalea o le a toe faagaoia ai le isi ana $20,000 tālā. Sa taumafai le tapuaiga a le molimau o Ieova ae le i manuia i le manao e fia muamua maua le kopi o le lipoti mulimuli o suesuega sa faia i sauaga i tausiga a le Malo ma Ekalesia uiga i le latou tapuaiga. Sa faatoa ai se talosaga faananaki a le Faalapotopotoga Kerisiano i le molimau o Ieova a le Australasia, CCJWA, i le Faamasinoga Maualuga i Aukilani i le aso 21 o Iuni mo le tuuina atu o le kopi o le suesuega mulimuli i le sootaga ma le Ekalesia i le lipoti o le iloga. Peitai, o lea talosaga sa teena. Sa le i manuia foi le latou tapaga o nei tusitiga uma e lagolago ai le suesuega i le mataupu. I se isi mataupu e ese mai ai, sa talosaga foi le molimau o Ieova mo le faataatia se i faatoa ai le latou apili i le Faamasinoga Aoao, ina ua teena muamua atu e le Faamasinoga o Apili le latou taumafaiga e alofia le vailiiliina o le suesuega atoa. E i ai le maamaaga o le Leitio Niu Sila, sa maua e le Faalapotopotoga Kerisiano le molimau o Ieova ia le kopi faataitai sa ave i ai le latou fautuaga i le suesuega i lea mataupu ia Me. Ae e oo mai i le taimi nei e le i vaai lava i le tusitiga mulimuli o le lipoti. Afai ae manuia le latou talosaga i le Faamasinoga Maualuga, e faaonolima taitaiina ai i le latou mauaina o le kopi o le suesuega ae le i faitauina e le Malo, ae po o tagata sa faaolatia mai i nei sauaga ia lea kopi po o lea lipoti. E na o le molimau o Ieova i se faalapotopotoga faale-tapuaiga ua faia se talosaga faaletulafono faasagatau ia po o le faasaga lea e le Komisi sa faia le iloiloga. E mavae le tavae i ona folu. O se muagagana faa-Samoa lea ua aoaoina i tamaiti aoga i le vaega o gagana e lua po o le bilingual i le aoga tulaga lua le Naenae Primary School i Wellington ina ia iloa ai ona mitamita i a latou aganuu ma le gagana. E na o le pau ai lea o se ituaiga o vaega faapea e faaaoga ai gagana e lua Peretania ma le faa-Samoa i le ituaiga i Wellington, i le itulagi i Wellington, ma e lua vasega e faia ai. O le vasega feoloolo po o le junior class, ua iloa ai o Te Uila, ma le vasega mo tamaiti sinia ua faaigoa ai i le Ifilele. O le taitai o lea vaega o le aoga Kalapo Masoe sa ia Falia, ua matuai faafiafiaina le aufaigaluega i le mea ua latou ausia se sini autū lea o le faamoemoega ina ua taunuu. Ma tamaiti aoga ua matuai fiafia e auai lea vaega o le aoga e aoaoina ai le latou gagana ma le aganuu. Faaalia Masoe a o faaopoopo le malamalama o tamaiti, ua faagaeetia ai foi ma mitamita i lo latou faasinomaga o Samoa. Ua faaleo e le Failautusi Aoao fou a le Fono a Taitai o le Pasefika le Pacific Islands Forum, Baron Waqa, ia se lapataiga i sui ofisa e auai i le koniferenisi faaitulagi e ala i puipuiga e aua ne i faatagaina le taina mai o faiga faapolokiki faava-o-Malo i fafo e faalavelave ai i le filemu i lenei itulagi. Talanoa ai le Koniferenisi a le Pasefika Aoao ma le Puipuiga Faaitulagi, le Pacific National and Regional Security Conference i Suva, i Fiti i le aso ananafi. Sa faaalia e Waqa o lana avea'i e uiga i le faatauvaga mai atunuu i fafo i le itulagi le Pasefika e faigofie lava ma manino. O le fegaioia'i lea o faiga faapolitiki faava-o-Malo e leai se uiga i tagata Pasefika e i ai afa e fotua'i mai e aafia ai. E leai se uiga i tagata Pasefika ua oo i le suavai sitepu o latou fale ona o le siisiita'i o le suasami. E leai foi se uiga i tagata Pasefika o lo o taula'i i le tausia o le filemu ma le lauoloa mo aiga, tagata lautele, atunuu ma le itulagi o le Pasefika. Sa faaalia e Waqa ia faigamalo mai atunuu i fafo i le faaaogaina o le itulagi i le Pasefika e faailoa ai o latou faitioga o lana lapataiga lea i ai. Ma ia taua ai o le Fono o le Pasefika ua faamanuiaina i le lagolago o le 21 o atunuu faapaaga i le lalolagi atoa. I taaloga e pei lava ona sa faailoa atu e tatou talafou i le aso ananafi o Scott Barrett, ia, o le a sui tulaga nei ia Sam Cane o se kapiteni fou o le All Blacks. Lea sa faamaoniaina e le faiaoga Scott Barrett Robertson ina ua faailoa lana aufou mo taaloga mai Igelani ma Fiti i le aso ananafi. O Ardie Savea e pei ona sa mafuli ai lagona o tagata e tatau ona avea ma kapiteni ua filifilia e avea ma kapiteni lagolago faatasi ai ma le uso Scott, Jody Barrett. O le aso ananafi lea sa faailoa ai le tusi ma le lua o le au a le All Blacks tapenapena ai taaloga ma Igelani ma Fiti masina fou. O se isi o mataupu autu o talanoaga i le tusi ma le lua o le au a le Peuli, o le aofia ai o tama e toalima ua filifilia mo se taimi muamua, e aofia ai le pou o le Hurricanes Basilio Tosi, numera 13 o le Hurricanes Billy Proctor, huka le Crusaders George Bell, le numera 8 o le Chiefs Wallace Tititi, ma le afa le Chiefs Cortez Fatima. O Sititi o le alo o le sui muamua o le Manu Samoa le Malu Semo Sititi. O tama e le o filifilia e ui lava sa mataina le taaalo e aofia ai le numera 8 o le Blues Hoskins Sotutu, tama taaalo i le laina i tua le Chiefs Sean Tualaulelei Stevenson ma Etene Nanaise Turo. E na o le tolu loko o filifilia Robinson o le kapiteni Barrett Sa'u Patrick Tuipulotu ma Tupou Vaai. O le loka le Blue Sam Derry, tama taaalo i le laina i tua le Hurricanes Ruben Love ma George Power ma David Havili o le Crusaders. O le aofia i le au o ni tama e avea ma kava. O le au atoa la le All Blacks ua filifilia o Beau Tyrell Lomax, Ethan de Groot, Ofa Tu'ungafasi, Fletcher Newell, Tamati Williams ma Basilio Tosi, Hooker, Cody Taylor, Asafo Aumua, George Bell, Loka Scott Barrett, Kapiteni foi lea Tupou Vaai, Sa'u Patrick Tuipulotu, Lucy Foueti, Alistair Savea o le Sui Kapiteni Lagolago, Dalton Papali, Luke Jacobson, Ethan Blackadder, Simon Benny Finau ma Wallace Sititi. Afa DJ Perenara, Cortez Ratima, Finlay Christie. Numera 10, Damian McKenzie ma Bowden Barrett. O gata tonu o le laina i tua, Jody Barrett, o le va kapiteni lagolago foi lea Anton Leonard Brown, Rieko Ioane ma Billy Proctor. Autafa o le laina i tua matua o le au, Stephen Perfetta, Caleb Clark, e Moni Naraua, Sevu Reece ma Telea. O le taaloga muamua a le All Blacks o le a fetai ma Egelani i le Aso Toonai 6 o le masina fou o Iulai i le malae o le Forsyth Bar Dunedin. Ma le faaiuga o le vaiaso e soa i le malae Eden Park i Aukilani. O le faamaea ai loa taaloga faitaulia e 3 le masina o Iulai i le taaloga ma le Flying Fijians i San Diego i Amerika i le Aso Faraile, Iulai 19. O le taaloga talamolemole o le au soka alii a le All Whites a Niu Sila ma le au soka a le Bula Boys a Fiti ua agai atu nei taaloga i loa i Auisu Sampini e le taamanasaga malipo le au Shane Alii o le 2024 Port Vila i le Aso Tofi o le vaiaso nei i le taufai 100% uma o manumalo i taaloga pulu. Ua tulaga muamua Niu Sila i le pulu A ina ua maea ona faatoilaloina ia le Atu Solomona 3 i le leai i le latou taaloga muamua mulimuli ane manumalo ia Vanuatu 4 i le 0 i le Aso Faraile talu ai. E le i ai lava se sikoa sa sao i le latou neti i le taamanasaga ma o le a fetaui nei ma Tahiti i le tulaga lua le Territorio e Farani i le kulupu B i le maea ai o le faaiina ia Fiti 1 i le leai i le taaloga mulimuli o pulu. O Fiti sa latou faatoilaloina Papua Niu Kini 5 i le leai ma le i le latou taaloga muamua. Mailoga na tuvaelua ia Samoa 9 i le 1 ma le manumalo ia Tahiti taaloga muamua i le latou pulu. O le Bula Boys o le a taalo nei ma Vanuatu i le Aso Tofi i le isi semi-final. Tala na o nei oli soifua ia mo lenei taimi.